years old? Nope. Yes. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh god. Yeah. Yep. No. Yeah. Yes. No. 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 Not at all. It's fine. Fuck something. No. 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 Yeah. Nope. Yes. Oh yes. No. Yes, yes! No. Yeah. No. Yes! Yeah. No. No. Yeah. No. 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 Yeah. No, not at all. Fucked up! No! No! No. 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 Yeah. Yeah. No. Yeah.
Yeah. No. No, not at all. No. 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 No.